brouillard. Nuageux. 0 degré Celsius. Prévision pour Calgary émise par Environnement Canada à 6 heures le mardi 19 mars 2024. Are you gonna go off? Foothills County near Diamond Valley. Foothills County near Okotoks and DeWinton. Rocky View County near Airdrie and Crossfield. Rocky View County near Beltrell and Madden. Rocky View County near Cochrane. Rocky View County near Yorkana, Beaver and Catherine. Rocky View County near Chestermere, Delta and Downey. Wheatland County near Strathmore, Lalota and Clarkland. Anthea Bighorn near Canmore, Exshaw and Ghost Lake and Kananaskis Improvement District near Kananaskis Village. Environnement Canada a émis une alerte dans votre région. À 16h19, le mardi 19 mars 2024. Un avertissement de neige est en vigueur pour ville de Calgary, cité de Rockview près de Bragg Creek et de la résidence Sultana, cité de Chaudsey près de Prédis et du Brown Prof. Park, cité de Chaudsey près de Diamond Valley, cité de Chaudsey près de Okotoks et de Woolton, cité de Rockview près d'Airdrie et Crossfield, cité de Rockview près de Beautreuil et Madden, cité de Rockview près de Cochrane, cité de Rockview près d'Erie Canada, Sequoia et Catherine, cité de Rockview près de Chestermere, Dalroy et Dermid, cité de Wheatland près de Strathmore, Yalta et Carsland, DM de Bighorn près de Canmore, Exshaw et Ghost Lake et district en voie d'organisation de Kananaskis près de Kananaskis Village. Prévision pour Calgary émise par Environnement